Om Swastiastu. Titiang Wulan Dewi Saraswati, ring rahinané mangkin jagi ngwacén puisi, puisi Bali Anyar sané mamurda Kekupu Sané Ulung. Nggih, tiang jantos dumun, timpal-timpal sané pacang rauhin. Niki puisi kekaryan tiang. Minab niki sampun sué niki tiang nénten ngawitin mlajah nulis Bali, kénten. Driki titiang jagi ngawitin ngwacén puisi. Puisi niki wantah puisi sané nyaritayang indik kesedihan, nggih, kesedihan indik. Halo, Supar. Oh. Nggih, niki puisi sané nyaritayang indik kesedihan rikalaning tiang ngelaksanayang isolasi mandiri. Nah, nika. Ring rumah sakit tiang ngaryanin puisi niki. Nggih. Karena, ya. Oke. Nggih, tiang ngawitin niki ngwacén puisi niki tiang meramaikan festival puisi sané kalaksanayang oleh Suara Saking Bali. Oke. Mangkin tiang ngawitin nggih. Dumugi puisi, nanging ampurayang yéning puisi niki nénten mrasidayang becik niki struktur kata bahasa Bali. Nanging semangat berpuisi harus tetap, nah, harus tetap terjaga. Nggih, tiang ngawitin. Kekupu sané ulung. Dija jani magenah, ilang manah, tangkep, tangkahé ngejer, ngetor, ngelah, sakit hati. Kadi engkebang angin, kanti kampid kekupu ulung, makasami mapamit. Suwung, tan wénten anak nimpalin. Tan wénten timpal sané mirengin. Sinah ragané jatma mula padidi. Liang sané ilang, yéh paninggalané ngetél ka tangkah. Dabdab, dabdabin pamarginé. Tektek, tektek nyujuh maha sidi. Sebet pikayunan, sebet tan pasundih, lara, duka, sedih. Nunas sunaran, kebiar-kebiar galang, jangkep, jangkep, mawali liang, mawali liang. Nggih, kadi asapunika puisi titiang sané mamurda Kekupu Sané Ulung. Dumugi iraga sareng sami kembali mawali liang, nggih, mawali liang, makasami prasida mawali, nggih, ring Bali, ring situasi Covid mangkin. Nggih, dumugi puisi-puisi niki wantah sakadi tamba, sakadi tamba anggén iraga ngubadin manah, ngubadin ati, mangda liang, mangda semangat, mangda mrasidayang lebih becik kénten pamarginnyané. Nggih, suksma antuk sané sampun driki, suksma nggih. Tiang puputang, Om Santi Santi Om. Suksma.